Nakon nakon isa nakon. Bukra khang tongo mai nogre sana hinai bukra sonoro soya balokha anu bagai kisa bere gana hin mai mane gari hotago khang tongo teng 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 nomor 5 ang saya tuh tercere ang saya bago buat pakai kamera sana bertahan kayo basana kamera ngoda budre habja basana kamera nomolo ulatan le bata kucing ulatan le mele sim boy jorok akite kugo sim boy jorok horong ka hinai sal thang ka hinai nakselai tong khadi yang beri na sola nai komen ka sabai di yang beri na busuk sabai busuk thong dong layo nai di busuk cha thong dong busuk nai tong ha ko thandang jaise bai gero tong hei janan gara nak tong nai di keroncong ini jangan biorok besar nai thok jangan nai thok tunggu borobar bagan khaina na hagot tongoni sitna thok bio jaga sosa man man चारा से वो रबर चारा मन मने बांगने दे मन ना पाला उन्हें हाँ हाँ mukul boy nya sahabat cara terkait mukul boy cara kayaknya kok boy cara lạc hay này là gì? Mình mua lạc hay chẳng này rồi. Mela nai phayo mu kusala tu.
hone 3টা baji tongo mela nai phaimani romukui chalai tongo naidi sabo tong oro ma durga ni prosabo tui phaijak abo chalai tongo dol baksa kai jotono nai di guys oro mausang oro sabjani chok kepe oro thui tongo hino nogo busar bukurui phai sapayo naphai gari hino thangnai gana kono bejal dong buskangni camera rok ani kisa moila ra khabu piyai tongka okol di naidi porskar okolong ke bang koi bang na bo khokje ja kei ko yango musalai tongo cheno thang phai an sapayo ha beto or sakya bol abo ha basa manjak ta thai tong na gano 만성 파이 거너 네 발레야 네 달와 양세 커랑 크나블레 네 색깔 네네 biang ne bere phale kasa nira bo subusi mangla kha ani dol ani friend dog ot lano thabo sini common kai sadi ani video nane ro boro prongo phayo oro mangsang chok keba thu tongo chopol gitaro choja be oro subu tongkha tau kan